Oke, kita sekarang unboxing apa ini Mas Jok? Kursi apa? Sempak kesehatan. Kursi sama kesehatan. Ini gue masukin YouTube ini, serius gue. Ya nggak apa-apa. Buat konten YouTube. YouTube. Nanti gue masukin ini judulnya heboh. Kursi paling murah di Indonesia, gratis ongkir. Bikin konten YouTube gabut karena mati lampu ya? Iya, iya. Makanya sering-sering gabut lah, nanti kita bikin konten YouTube. Ini di-upload tanpa ada cutting, langsung aja di-upload. Tanpa ada unsur paksaan. Unsur paksaan. Thumbnailnya nanti gambar ini Luna Maya. Heboh, duduk di kursi abi. Nanti lagi dekat lagi ya? Apa? Nanti lagi dekat lagi ya? Ayo gosip. Sama lo deket ya? Iya. Ya, ini kursinya. Oh, kursi ini bos ya? Bukan, kursi putar. Kayak Jok, tukang puter ya? Ini besi. Itu besinya Mas Jok? Oke. Masuk. Jadi dapatnya apa aja? Besi, satu, Roda. dapat rodanya. Ini Ulet. ulernya. Dapat uler. Bracket. Bracket bawahnya ya? Ya. Bawahnya nih. Plastik. Plastiknya. Oke. Dapat Skateboard. Apa? Star. Patrick, Star. dapat Patrick. Ya, bagus. Mantap, mantap, Bos. Asia. Ini kursinya apa di depan bagus. Oh iya, ini joknya. Ini kursinya. Di temen-temen nih. Ini. Oh, di senderannya. Sandaran hati. Wow. Mas nongol tuh ini sih, sandaran hati. Sandaran hati. Gila. Waduh. Ya. Ini nggak ada edit-editan ini. Langsung kan. Ya. Jadi satu kotak ini berapa harganya Mas Jok? 150. 157.000. Iya. Murah sekali ternyata bisa. Gratis ongkir itu dibeli di blibli.com. Oh, terima kasih. Ya, jadikan kami. Jadi kami beli. Kalau editan kan ada ininya, ada apa? Lagu-lagunya. Ini langsung live. Live. Kalau sandaran hati langsung nyanyi ya. Iya, langsung. Rekam. Geblek. Mana caranya ya? Ya, sekarang kita Assembling. assemblingnya. Pertama buka dulu plastiknya. Ya. Terus ada tulisannya, kita baca dulu. Ya, ini tulisannya. Baca ya. Ya, oke. Oke guys, jangan lupa subscribe, like dan komen di channel ini channel siapa ya? Ya udahlah, inilah. Subscribe Channel TV. biar saya dapat uang banyak Jangan lupa subscribe. dan saya bisa jadi Atta Halilintar. Siap. Nah, saya suka keributan. Iya. Masangnya gitu? Yuk. Bukan diputer. Judulnya apa enak ya? 3 menit merakit ini ya. Yang menit yang sia-sia. Yang lebih ini ya, yang lebih apa? Jadi itu 3 menit yang sia-sia. Pastiin aja udah. Clickbait itu sih. Clickbait. Clickbait. 3 menit Anda sia-sia menonton ini, Iya, 3 Bu. menit yang sia-sia. Tapi dia ada manfaatnya nih. Apa coba sebutin ke gua? Ini kursi baru gua nih, Pak ya. Iya. Ya, ini masangnya gimana? Seperti itu. Nah, tinggal dicetekin kayaknya deh. Gak ada yang dicetak. Gak ada. Oke. Nanti Hampir. kalau udah ini jadinya kayak gini sih. Ya jadi seperti ini. Nah, ya kan? Ini lagi seperti proses inilah. aja tuh. Jadinya kardus deh, Kak. Iya. Dari PT Catur Sentosa berhasil. So tahu dia. Tolong endorse kami. Oleh endorse kami. Kami Kursi butuh kami duit. itu. Kursi kami. Kursi waduh sekali, Bung.
Ayo apa lagi yo? Anda mulai bingung. Itu mungkin ini Mas Joko apa sisa-sisaan itu nggak dipakai. Gas leak cover. Pegas dulu. Ini Gue pegasnya itu. covernya cuma ini. Kosong. Sudah habis. Ini apa nih? Apa itu? Iya ini yang di sini. I see Toruyo. Iya iya iya. Kemarin gua nonton Prancis, Sol. Apa tuh? Di sini mah Apa ya? Semua orang tahu tuh bahasa Inggrisnya. Everybody know. Everybody know. good morning. Cuman ternyata yang saya tunggu-tunggu, apa yang saya pikirkan, saya harapkan tidak sesuai dengan ekspektasi saya. Ternyata film apa? Ya enggak, maksudnya Semua orang jadi nggak tahu. Lebih greget gitu loh. Jadi nggak semua orang tahu. Nah, Ternyata ya, udah lah ya. Iya ini betapa susahnya masang nih ya. Ya ini susah ini ya. Jadi anda bila mau beli kursi ini, anda harus beli yang murah dan garis ongkir. Iya iya iya. masanya susah. Yang masangnya susah, Tapi tidak murahan. tapi tidak murahan. Tidak tahu lah. Banyak. Kita coba dulu. Apakah dia akan bertahan lama? Ataukah hanya sehari? Jadi sih kita bikin konten itu sih. Ini lagi bikin ini gua. Ini konten perdana gua. Unboxing kursi apa ini namanya? Lazy Task Chair. Lazy dari mana lazy? Lazy. Lazy. Jadi Tas chair. kursi kantor termurah sedunia. Iya yang tinggi ya. Kursi kantor termurah sedunia nama ini ya. Iya. Backsoundnya ini Rita Sugiarto. Nggak pakai ini nggak pakai. Ngomong sih lah. Iya. Iya ngomong. Iya iya. Apa sih ya? Gimana cara nama backsoundnya? Hah? Nggak bisa, ini langsung di-upload. Ya pertama begitu, udah jadi ya Antena sandarannya. itu mah. Itu emang ada goblok dulu. Yo. Nah, terus disambungin bawahnya. Oh mungkin segitu doang. Itu pegasnya. Please start up your fucking mouth. Kursi ini. Sampai pakai mouth. Ah, ini ketinggalan. Ye, betul ya? Ketinggalan guys. Oh iya, ularnya ketinggalan. Ularnya tempat masuk. Harusnya ularnya masuk ke dalam. Iya, iya, iya. Sih ngomong sih ular melingkar-lingkar dari Gak bisa. naik komuniku itu Saya tidak bisa. Gagal. Dibuka lagi. Gagal. Ular melingkar-lingkar di atas pagar. Ger. Itu bisa. Ular melingkar-lingkar di atas pagar. Ya itu bisa. Bisa ya? Ya bisa. Ular melingkar-lingkar di atas pagar. Iya. Bisa. Mantap. Cuma kan Mahraj lu lebih aja dari kamu. Iya. Harus Berat sekali. Cukup berat kali. Mahraj. Ya seperti yang tadi lupa. Ya ternyata kayak gini doang. Yang bagaimana? Kan? Rusuh mau juga. Bawaan aja lu ini ya, parah. Ini fungsinya banyak, bisa buat antena, bisa buat nyaring ikan. Bisa buat kelambu. Lambu. Buat nabok. Gua kena di sini sih. Kena. Gua ingus tadi ada. Enggak. Enggak salah lagi. Biar dunia tahu. Nanti gua upload, nonton semua ya. Oke. Oke, siap. Siap. Asia.
Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Oke. Karena saya tidak karena saya tahu konten yang tidak bermanfaat. Iya. Ya apa nih? Ya masuk. Itu musik. Gunaan apa? Semua Ini apa? dari gesekan. Dah. Iya. Oh iya, ini belum pas. Bukalah. Ya trennya gater. Gunting. Yang bahasa Padangnya gunting apa?